Ustaz, metta na je iya naseng marello doang. Tapi depa wita hassele'na. Bahkan 2 tahun lalu marello doakka. Lettu makkukue depa ga hassele'na wita. Taddampengika, Bu. Ero ko marello doakki engka matotu syara'na iterima. Makana parellu irisseng syarat-syaratna ako meloki doata natarima Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Pertama-tama, tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada yang terhormat Ibu Desa Mario dan kepada Ketua Majelis Taklim BKMT Hakul Yakin, dan kepada orang tuaku, ibu-ibu yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu. Nasaba alhamdulillah, aku tangnga-tangnga manekki, pappada pura manekki siruntu. Iya. Iya, terus terang, tampakku mengisi pengajian ibu-ibu, gerogi-gerogi ka usedding. Nasaba mage to wissa to yoloku. Iya, sere nesso mallise kaki masigi raya Rappang. Biasa-biasa ladde usedding. Tapi makkukke dewa jaji unnangnge, wita tangnga-tangngake makkeda, "Wih, bali bola je." Iya, Allahu Akbar. Mudah-mudahan kasi pertemuatta iya arawengnge napandangi Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan atas makkumpulutta iya arawengnge lo sappa i deceng, menyebabkan kita mendapatkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Nasaba lo pedaki terus terang, Bu, aku istiqomahki hadir pengajian, maka insya Allah ini akan menjadi pegangan bagi kita bahwasanya nanti kita akan bahagia di akhirat. Aja'na namabelo uceritangekki, sekitar macawe'ni sitaung kapang labe'e. Mallise takziah ka ki sedeppena jembatangnge. Ki Puka, iye, Puka. Naliweng masigi e 45 ro. Sebelumna, sebelumna, Bu, sebelumna. Jadi, wettukku mallise kero takziah, berpapasangngi wenni Sattung. Makkutanaka, taddampengika, Pung, sanna namate kasi almarhum, naseng esso Juma, Ustaz. Ero wettue, padahal iye tauwe to matewe kasi to labue de wissengngi tonna, bahkan nulle ro de nengka usiruntu. Tapi makkedeka iye tauwe makanja iye tauwe. Nasaba magi matei berpapasan esso Juma. Makkutanaka, iga Pung iye tauwe manengka makanja matena, nasaba esso Jumai. Makkeda Nabitta, "Man mata yaumal jum'ah aw lailatahu wuqi'a min adzabil qabr." Nigi-nigi mate esso Juma atau wenni Juma, iye tauwe de'ni sessa ki kuburu'e, artinna manyameng perjalananna ki kuburu'e lettu ki suruga. Makkeda naseng, iye tauwe sebenarnya termasuk preman matokku e. Bahkan engka tu tatto'na. Depa nengka witaro iya tatto'na, naceritangeng ma to. Pikku tosi ro carana to mattatto termasuk preman tasaki kampongnge, manengka makanja matena. Esso Juma. Makkeda naseng, de ro wissengngi makkeda aga nita Puang Allah Ta'ala. Tapi iye naseng wissengngi kurang lebih 40 essona nundangi Ustaz Wawang lo mangaji ki bolana, nampa nundang to anggotana, magguru Iqra mopi. Terbayangkan ni, Pung, magguru kasi agama nampa Iqra nabaca. Nasaba istiqomah wi, nolli topa anggotana ro. Akhirna ternyata yena sebabna ipandangi ki Puang Allah Ta'ala makanja matena. Nasaba magai engka mettoki haddese'na Nabitta. Makkeda, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Nigi-nigi namudahkangngi alena lo jokka mattuntu paddissengeng, maka iye tauwe imudahkangngi lalenna lo tama suruga. Artinna aga? Makanja amaddengetta. Makanna kasi, nasaba alhamdulillah, ki desata e engka majelis taklim. Usahakangngi siere-ereki ki decengnge iye. Akko weddingngi istiqomaki. Supaya magai, supaya ilolongeng paddampengenna Puang Allah Ta'ala tiap minggu, tiap uleng, kemudian makanja topa kasi amatengetta. Terlebih-lebih pun engka dua pappasenna Nabitta, akko meloki manyameng tokki linoe. Akko meloki hajat-hajatta, keinginatta nakabulka Puang Allah Ta'ala. Maka usahakangngi iye dua amalangnge taperhatikan deceng-decengngi. Maka insya Allah manyameng tota ki lino, nabantuki Puang Allah Ta'ala, lebbi-lebbi pa matu ki akhirat. Aga iye dua adecengengnge? Yang pertama, tausahakangngi kasi kita saling membantu satu sama lain. Terutama orang-orang terdekat, to macawe'e. Nasaba magai, akko tabantui tauwe, Bu, hakikatna idi sendiri tu bantu aleta. Dan alhamdulillah, terus terang, salah siddi yang membuat saya salut di Desa Mario. Canya makkeda wakka-akkaki supaya keke-keke ki de. Tapi ini memang dari lubuk hati saya. Artinna kasi wita rata-rata to Marioi luar biasa dalam membantu orang terdekat. Makanja ladde wita, sehingga siddi ucita-citakakki Mario, tapi terkadang kasi ulanggar toni taciceng-ciceng. Aga tosi ro, akko malliseka ceramah ki Mario, insya Allah de wala amplopna. Nampa tu biasanna akko nasihat nikah biasa jara tu wala, kecuali ki passatongekka. Atau misalnya kasi ada kematian, biasanna apa unniaka mettoni, nasaba magi masirika. Magi tosi umasiri, tabbangung pondo'e, tabbangung bola wakafe karo kasina, de'na messu idiku happada ko ako tukang laing. Onro kanja'na ro tausahakangngi iye, Bu, istiqomah ki jamai jama-jamangnge. Makkeda Nabitta, "Man yassara mu'siran yassarahullahu fid dunya wal akhirah." Nigi-nigi nabantu to masessae, to mapparellue, maka iye tauwe ibantuki Puang Allah Ta'ala lino nennia akhirat. Aja'na natau, kolo-kolo nabawang ibantu, nabantuki Puang Allah Ta'ala ki akhirat. Nulle tu mape'ni tangkalinga kisah Israiliyah, seorang pelacur. Taddampengika biasanna ko engka pelacur irisseng, Bu. Akko irite samatta de melo talluah. Nasaba magi, lakkenna tauwe nala, anakna tauwe nasolangi. Nulle ko makkedeki namo wetturi kapa de tu madosa. Onro jana irita. Tapi iya pelacurre ternyata bisa juga masuk surga. Aga penyebabna? Nasaba suatu wettu, wettunna messu wenni massappa pelanggang. Tiba-tiba engka nita asu madekka kasi'na, sappa wai. Maka iya pelacurre nita we, messe babuana mita ero anu ero, asue. Akhirna kasi nabantu jokka malaki bujungnge wai, napake sepatunna, akko bahasata. Kemudian napinungengi ero asue. Ternyata nasaba iya jama-jamanna, iya makkunraie, iya pelacurre ipattame lalenna suruga. Terbayangkanni, kolo-kolo nabawang, asu nabantu napinung, itu bisa membuat dia masuk ke dalam surga. Apalagi kasi bali bolata, apalagi sikampokki, apalagi pada burane selletta, pada makkunretta, tausahakangngi kasi akko mapparellui tabantu laloi. Nasaba magai, wettunna tabantu, maka Allah yang janji, Puang Allah Ta'ala bantuki akko mapparelluki matu. Engka sisiddi haddese toye. Haddese soheh. Riwayat Imam Muslim. Makkeda Nabitta, "Kana ar-rajul fi man kana qablakum." Engka to riolo onrojana iye buranewe, wettunna irita adecengenna ki Puang Allah Ta'ala, degaga siddi adecengenna mua irita itarima. Aga sebabna? Nasaba jama-jamanna iye buranewe mappakkana dui, rentenir ako bahasata. Jadi sidekkana de' nitarima, jama-jamanna yang bersangkutan dengan harta benda de' nitarima ki Puang Allah Ta'ala. Tapi iye tauwe, Bu, annahu rajulun ghani, siddi alebbirenna nasaba to sogi. Jadi wettunna sogi, mega to napinrengeng dui, napidangngi pembantunna, makkeda, "Nak, akko engka to matu masessa-sessa paja inrenna, alengngi kemudahan. Akko cedde mani inrenna, pida bani makkeda aja namo ajaka." Tapi naseng akko engka mopi inrenna, megega de' nulle pajai, pidangngi, ya, de' namerigaga, wettu pemeppi atau uleng pemeppi tajai. Maka makkeda iye panritata e, iye ki haddese e, makkeda wettunna irita adecengenna iye tauwe de' gaga ilolongeng. Cuman engkami pesanna ke pembantunna, akko engka to masessa-sessa mudahkangngi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nahnu ahaqqu bihi, fatajawazu anhu." Iya paling berhak memudahkan iya atakku, maka iya tauwe taroni riattama suruga. Namo de' gaga adecengenna taroni tama suruga. Nasaba magi? Pura napasangkaki pembantunna akko engka to masessa-sessa bantu laloi kasi'na. Makanna akko engka tau merillau tolokki idi, aja lalo tasia-siakangngi kesempatangnge. Nasaba magai? Nasaba akko tatunaikangngi hajatna, Puang Allah Ta'ala mudahkangngi matu kasi kebutuhatta terpenuhi dunia dan di akhirat. Iye pertama, Bu. Kemudian yang kedua, aja lalo tallupewi akko engka parellutta hajatta arillauki ki Puang Allah Ta'ala. "Ud'uni astajib lakum." Akko engka parellummu, engka fakkelommu, ello duakko kiya naseng Puang Allah Ta'ala. "Astajib," maka pasti saya akan mengabulkan. Makanna kasi akko meloki engka fakkelota, engka hajatta, meloki natunaika Puang Allah Ta'ala, maka arello duakki. Pasti nakabulka Puang Allah Ta'ala. Cuma terkadang makkedaki, "We Ustaz, metta na je iya naseng marello doang, tapi depa wita hassele'na. Bahkan 2 tahun lalu marello doakka, lettu makkukue depa ga hassele'na wita." Taddampengika, Bu, erokko marello doakki engka matotu syara'na itarima. Makanna parellu irisseng syarat-syaratna akko meloki doata natarima Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, tausahakangngi kasi akko mello doakki, ero wettue anre-anreta hallala. Jadi anre-anreta hallala makanja, tidak ada perkara haram. Makanna salah siddi tu tugasna ibu-ibu e, erena tu meneliti dari mana suaminya memberikan ia makanan. Jadi sebelum tama ero anre-anrewe waramparangngi ki laleng bolata, tatanai yolo lakketta, Bu, pole tega iye. Akko makkedai anu hallala muamma, maka tapattamani bolata. Deceng tu polena. Tapi akko engka anre-anre, engka dui de' nahallala tama ki bolata, tapanrewi keluargata, maka satu keluarga namo boro-borong, namo kerra marello doakki Puang Allah Ta'ala, de' to niterima paddongenna. Harus makanja anre-anreta. Kemudian yang kedua, kita berdoa dengan penuh keyakinan, mattongeng-tongengki marillau. Nasaba engka toje to marillau kasi nakka limanna mappake parengngeranna luttu-luttu. De'na makanja parengngerangnge. Sehingga engka siddi kisah. Engka kaumna Nabi Musa. Makkeda, "Ya Musa, pidangngi gare Puang Allah Ta'ala nasengnge, Mattautonna marillau naseng, tapi lettu makkukkue degaga wita parellokku. Samanna de nissengi Puang Allah Ta'ala. Pidangi gere magiro kasi nanaseng parellokku de nalekka lettu makkukkue. Maka Nabi Musa, Bu, mabbicara ki Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, engka kasi siddi atammu kaumku marillauwi kidi mattattaunni tapi depa talengi parilluanna. Magaro naseng?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hai Musa, tongeng naseng ero anggotamu ro marillauwi kia. Tapi naseng wettunna marillau nakkai limanna, ero wettunna marillau naseng bembe'na minengngerang." Artinna aga? Jama-jamanna pakampi bembe. Marillauwi, "Eh Puang, talekka appakke kasi loka menre aji iye taungnge." Tapi bembe'na nasappa tegro bembe'ku. Manengkang kalanya. Mappakkero toni ro kadang idi akko marillauki. Marillauku, "Eh Puang, meloka kasi'na bola makanja, meloka oto makanja." Tapi parengngeratta kimi sapie. Yengngerassi, engkaro naseng pasiekku, magani ro kasi. Sehingga aga? Sehingga paddoangetta de natarima Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang ketiga, akko meloki nakabulka paddoangetta Puang Allah Ta'ala, bersalawatki kepada Rasulullah. Iye wajibna, Bu. Akko meloki nakabulka Puang Allah Ta'ala paddoangetta, makananta halal. Yang kedua, mattongeng-tongengki marillau. Yang ketiga, engka salawat ke atas Rasulillah. Akko iye tellue engka paddoangetta dalam doata, nakabulkan doata Puang Allah Ta'ala. Tapi engka to doa, iye doae degaga syarat. Kapan saja orang ini berdoa, makbul doanya tanpa syarat. De'na perlu makanja pi anre-anrena, namo maja anre-anrena, tetap mato makbul. Aga ero? Yang pertama, doanya seorang yang dizolimi. Aga ero? Misalna nala tauwe waramparatta. Ero wettue pung terus terang lo pidakki mapeddi ladde tu atitta. Terkadang yang keluar caci makian, yakkade-kade tauwe. Sehingga sebenarna ero wettue akko yala waramparatta atau ipeddiriki ga, ijagguruki ga, mapeddi ladde ati ero wettue. Maka makkeda Nabitta, erona ro wettue paddoangetta tidak ada hijab. Agi-agi tillau ero wettue maka nakabulka Puang Allah Ta'ala. Makanna akko engka to mala tanata aja natakkade-kade, makkedeki, "Eh Puang, talekka mega dalle kasi loka menre aji tongi." Nasaba mage, akko takkade-kadewi kasi'na justru de'na makanja. Erona ro wettue kesempatan marilloki ki Puang Allah Ta'ala tanpa hijab, tanpa syarat. Iya perlu yengngerang, akko engka to peddiriki, engka to zolimiki, nala waramparatta, maka ko tissengi mapeddini atitta tasedding, takkani limatta, "Eh Puang, talekka kasi mega dalle iye tongnge meloka mabbangu bola." Nah, ini yang pertama. Dan yang kedua, doa seorang orang tua kepada anaknya. Jadi, akko parello doatta ki anatta, Bu, degaga syarat natarima tu Puang Allah Ta'ala. Namo de namakanja anreta. Makanna kasi tausahakangngi. Akko engka anatta mabetta, aja lalo takkedai mabetta mettokko je iko naseng lise neraka mettokko. Nasaba magai, kada takkade-kade anatta mappakkoro mabetta tu capa aja bettana. Makanna iya salah siddi, dan ini saya lihat langsung dari mata saya. Wettuku magguru kiaman, engka siddi santri, akko tengnga benniwi menre ki yasenna masigi mappelo. Tette tellupi nampa nonno. Itedduni matu massempajang subuh, maka sessa. Bahkan tette aruapi kadang nassempajang subuh. Maka iye mufti, seorang ulama di sana namanya Mufti Al-Baihani. Wettunna nisseng jama-jamanna iye santrie, luar biasa, de nakkade-kadei. Justru aga napau? Allah yakfina syarrak. Mudah-mudahan nasaba Puang Allah Ta'ala napaggenne'ni jamuki idi maneng. Nadoakangngi supaya de nulangi. Padahal ero wettu macairo. Magi saba'na napaui ero? Nasaba meloi kasi iye buranewe, iye santri berubah. Mappakkoroni sebenarna idi, Bu. Akko maceki ki anatta, mabettai anatta, aja lalo takkede-kedei. Lupidaki terus terang, terkadang tu anak e kadang mabetta e pattamaki suruga. Luwulangi pema, terkadang tu anak mabetta e, Bu, pattamaki suruga. Magitosi. Nasaba mabettai anatta kasi, terkadang masirini. Terkadang makkeda, "We, iya anakku e maja ladde tongenni nita tauwe." Namoje bali bola makkeda toni, "Majani nita anakku." Maka taddampengika wettunna mabetta anakta. Maka terkadang itu anak yang akan memasukkan kita ke dalam surga. Nasaba magai? Nasaba mabettai anatta, biasanna tu tette we mate marilloki, "E Puang, tonga kasi anakku mabetta, napakasirina. Nalaini siriku, tapi upojiwi fattalengi hidayah." Maka wettutta marillo dua, Bu, ero wettue tambah macaweki ki Puang Allah Ta'ala. Semakin mapaki kerra marillo doang, semakin macawe hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Dan insya Allah sebelum mateki, titani matu anatta berubah. Dia akan menjadi orang yang membanggakan kita. Makanya akko engka anatta mabetta, doakan kebaikan. Kemudian yang kedua, jangan bosan-bosan mintakan doa, "Ya, e Puang, talingi kasi hidayah anakku." Saga egana taddampengika. Tomatoatta riolo makkeda, "Yena anakku amporone." Ternyata erona ro kasi anakna napuji ladde wettunna macoa. Bahkan dia rindu ingin tinggal dengan anaknya tersebut. Nasaba magai? Terkadang anak mabetta e pattamaki suruga. Tissaga, Bu, engka tu imam besar di Mekah dan Madinah. Namanya Abdurrahman As-Sudais. Ye Abdurrahman As-Sudais ulama loppo, alena mantaji imam ki Mekah nennia ki Madinah, alena to matoro jadwal e. Terbayangkan ni Abdurrahman As-Sudais bisa menjadi orang besar nasaba doana tomatoanna ero wettue. Nasaba hura satu wettu mannasu kasi tomatoanna pakkanreang nasaba engka melo tamu. Wettunna nanasu-nasuni pakkanreangnge, jajini dagingnge, jajini kajue. Pura manenni igore balewe, makanja-kanja manenni nita, napale'nani kasi ki onronna. Tiba-tiba, Bu, ero wettue Abdurrahman As-Sudais umuru 5 taungngi, kurang lebih. Jokka mala kessiki bolana, ke saliweng bolae, kemudian tamawi laleng bolana, nabage-bagewi ero kessie ki pakkanreangnge. Magaro tasedding, akko hurani mannasu, makanja'ni nasu-nasutta, engka topa matu tamutta lo fole. Ipale'nani pakkanreangnge, tiba-tiba anatta nataro kessi, nataro tana. Magani ceita. Nulle malaki kafa passeri yambai ana'e. Makkeda tajeni mbo, pokokna nampammu. Tapi luar biasanna, Bu, tomatoanna Abdurrahman As-Sudais. Wettunna macai ladde, aga napau? "Eh, Abdurrahman, assono polekki bolae. Jokkano naseng mantaji imam di Masjidil Haram." Ternyata doanya jadi kenyataan. Wettunna maceki anakna marello doangngi supaya anakna mantaji imam Masjidil Haram, maka makkukkue anakna makkatenniwi. Makanna akko maceceki ki anakta adecengeng tapau. Kemudian doa yang tidak ada hijab. Yang ketiga, erenatu mendoakan orang lain. Jadi akko engka pun melo takkeloriki Puang Allah Ta'ala, aja natillo langsung iki Puang Allah Ta'ala, tapi tello doangengngi tauwe. Yena rahasiana panritata riolo, ulamata riolo. Akko engka tau, engka pole tamu, makkeda tello doangekka yolo supaya kasi lansari dalleku, nakkani tu limanna nello doangengngi ero tauwe. Agi-agi haja'na malasagi magagi nakka limanna nello doangengngi. Nasaba magai? Nissengi akko wello doangengngi tauwe, maka malaika'e sendiri mello doangekka. Contoh walekki, meloki misalna oto. Makkeda, "E Puang, engkaro kasi bali bolaku, pituni anakna degaga otona, talellale kasi oto." Wettunna tello doangeng bali bolata, maka ero wettue makkeda malaika'e, "Walakum mithlu dzalik." Iko tono tu lolongengngi itu mupauwe. Jadi apa yang kita doakan untuk orang lain, makkeda malaika'e, "Iko tono tu matu mappunnai." Itaro, tega makbul doata, Bu? Doata ga atau malaika'e? Jelas makbul doana malaika'e, nasaba dega dosana, maksum. Jadi akko meloki aga-aga, agi-agi, mappalihara sapiki, makurang mopa sapitta tita, tello doangenni bali bolata ero kunna sapie. Makkeda, "E Puang, tatambe-tambe kasi dalle'na ro supaya tambah mega sapinna." Makkedani malaika'e, "Walakum mitslu dzalik," iko tona tu lolongeng itu. Makanna sebenarna akko iye tapake we amang maneng desata. Namo engka kampanye, taddampengika, namo engka pemilihan kepala desa ga atau camat. Tapakeni juruse. Magi tosi, engka 01, engka 02. Tiba-tiba idi 02 lakketta, Bu. Tello doangenni kasi Puang. Tapenre lalo 01. To makanja itu. Wettunna tello doangeng 01 menre, aga napau malaika'e? "Walakum mitslu dzalik," iko na tullolongeng itu. Akko mappakeki, insya Allah amang manengngi, de gaga masalah. Iye kisah nyata, Bu, de waccule-cule. Tissega kisana Sayyidina Abu Bakar. Itu Sayyidina Abu Bakar, alena mantaji khalifah setelah Rasulullah. Wettunna lo yakka Abu Bakar menjadi pemimpin, makkeda Abu Bakar, "Canyaya naseng itu. Yang pantas jadi pemimpin adalah Umar." Nasaba mage? Makkeda Nabitta, "Seandainya engka nabi setelah iya, maka Umarlah yang pantas." Bahkan itu setangnge de nalalo, akko ero lalengnge hura nalaloi Umar bin Khattab. Nampana tu biasanna kue engka hura viral, taddampengika, engka makkeda, aga je asenna, tuyul-tuyul. Kadang menyala-nyala, aga je asenna je, matanna. Iye lupa gurungengi santrikku e. Aga, usuro moki ki lemarinna Umar Al-Faruq. Alhamdulillah, degaga teddengeng. Jadi yoki asenna Umar Al-Faruq. Akko yoki Umar Al-Faruq, bismillah yolo, nampa Umar Al-Faruq, insya Allah sagi-sagi lisenna duita, de tu nateddeng. Iye, tonga Bu, ero wettu ero engka meto ateddengeng ki pondok e. Ipako kasinna, teddengi duina sekitar 500 sebbu. Wettunna nisseng makkedai engka menyala-nyala naseng mala du'e, naserahkan manengi duina kia, naseng alani naseng pakeni yolo. Pakeni naseng yolo, teka magi na makanja ladde ipako iye. Ternyata teddengi 500 sebbu. Lo pagguruangnge masiga santrikku. Tulis bismillah, kemudian toki Umar Al-Faruq. Insya Allah de natedde duita. Aga sebabna? Nasaba engka metto haddese'na sohe, di mana lewat Umar, di mana nama Umar disebut, setan tidak akan datang ke situ. Onro tauna. Makkeda si Abu Bakar, Umar ini dikenal dengan Al-Faruq. Apa itu Al-Faruq? Pemisah antara hak dan yang batil. Maka ero wettu makkeda anu, Abu Bakar, "Eh, Puang, Umar natapenre." Aga napau malaika, Bu? "Walakum mitslu dzalik," iko natullolongengi. Ternyata kesimpulanna, maka Abu Bakar yang jadi khalifah. Makana lo pedakki, iye tapake we. Kapang tapake iya makkeda, "Eh, Puang, tapantaji 01," maka insya Allah idi menre. Pentu ya amalkan iye. Iya. Mudah-mudahan kasi bermanfaat, nasaba akko tambah mega bicaraku, tambah mega matu salahku. Ya, mudah-mudahan bermanfaat dan dapat kita amalkan insyaallah. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.